Kardom kadoi aphanta, pini video abangke akehai Rajen Timung aphansi labangso video panonglo. Non alangli itum kadokave seme chinilo, alangli pen HSDF pu laso asong amahang pathek alo. Oke, kadokave seme chinilo. Lasi non alangliphan neli ahin pen kachiningri alamthe abangke, ahoklo nangli CM pen 30 crore poisa ponlongle ponlongle ne lapen chinilo, seme non pula APHLC along kemdun Kursing Timung abang nangliphan reng chehanglo, Sikkim kedam ahut nangli churamdet pusi pu, lasi laso apoisa abang nangli nahok pen seme chipi asonte mesenji. Lapen alangli kopisi nangliphan kaningje ma nangli seme charjunon. Laso video kecheng pen jut nangli lang, nangli thekponlongpo lapen chinipo. Aphrangsi Karbi Anglong pachini abangke, anisi Rajen Timung akehai pulo, press meet along nangli tangka choramdet pu ahok ma pu. O alangli jongsi prank along ido pute nehem vang-oi pusi alangli pulo he. Lasi alangli pulo nehem vang-oi pu, ningkan throk lo ne ahem alang pen ajo adap kechelangsi prank kechehang thu-onglo. Katherak thu-anlo. Lasi non abangke ne nangpatherak abangke nangpachetherak, ne nang longsi inut agyani amonit pute nangpatherak-i. 2019 nangphan ne tangka nangpidun alam ke nangning dolang bo nang ta Rajen Timung. Nang Sikkim kejui dam apot nangning dolang bo. 2019 aningkan. Lasi laso atangka abang nephan nangchipi serak-oi. Nang ke halaso ahut pulo tangka longledetlo ko, Kuwait lason akesu apot dokoklo ko pu. Laso aphi ke nang kam klempiklo ke ante. Amat avelang tiko longlelang, January, February, moneng, October chiklo to hot, February first week puloksi nang nephan nangchaklo di. To, halaso ahut ke tangka avedetlo, nang kam choklem thailo. Non ke nang Tuliram Ronghang akehai pen 30 crore lo ke. Lasi 30 crore longlok aphi nang tangka ave pu ke lake nang pap chirui lake. Nang Arnam aphan chongthuiri lake. Arnam aphan chongthuiri. Mo Arnam nang kabisar pulo tangte halaso arni ke nang ta chemanghu hak-i. Nang kemang akam nang chunche lake. Nang banghan chongthui pensi nang pirthe nang keklem pu ke lake nang mangheman ri Rajen Timung nang. Prank nangchipinoi, ne thang nangchindetlo. Netum jongsi mo arnisi press meet ingni rapet, bangke bangthrok jongsi press meet ingni rapet pulo tangte nangphi nangdun atum ta therak nangji non. Pini laso alam ne keningje tame nangphi nangdun toi atum ta therakji. Nangphi nangdun atum ta therak-i pini. Lasi labangso alam abangke ning chibitu Rajen Timung. Nang non tangka dolo apot, nang hangsar langlo apot, tangka nangchipinoi. Social media pen prank chehang nangne pu ne nangpuji mati di. Lasi social media pen ne prank chehang tungte ne ta. Sita pini ne jokjedet, sa jokjedet. Athe nang ot adur nangning keter abang ne nangchinidet apar nisi ason son. Sersing Bey aphan ason bang family alam pen sa nang la-an karbok nopak pen nangthu pongpong itho pipine tangho pu kipu. Halason alam pen mane tap chephere duk non ke nanghem kevangji aphan. Nanghem kevangji aphan ne phere duk ano non. Nangning keter, nangning kheno. Lasi nang laso alam abang nang matha pame nang Rajen Timung. Lasi ne nanghem vangvedet. Nang phone nang call piklo, nang phone nangdeng haihe nang nephan. Nang jongsi mesen, nangthin mesen nang phone nangdeng nang. Sita nangning keter dokok, nangning khin dokok, pusi nang prank nangchipipedetlo. Si phone ta nangdeng haihedetlo. Lasi ne nangpuji abangke lahenlo. Prapjin pen nang prank nangchipinoi. Ne alam ta pado-ilo, alam ta pading-ilo, nang non poisa dolo, tangka dolo, Tuliram Ronghang pen nang 30 crore. 30 crore tangka nang deal-etlo Tuliram Ronghang pen. Nang rat along pachobairi lahai alam. Nang ningjeje pusonte hala 30 crore alam ta leledetji pulo. Bang aphan koiri lake. Nangsi inut a-president lo, nangsi kelit pon abang lo. Laso alam abang nang rat aphan bang aphan koi ponri lake. Lapen non aphi kedun atum ta therak dundukji pusi ne nanglitum aphan nangpachinilo, nanglitum aphan soson ke mo arnisi nangjoramdetji lake. Non APHLC along 1,90,000 amni han chojor dam hai pulo tangte nanglitum aphan ke lake hamai nolo lake. Non Rajen Timung amena a-pocket chepagorom aphansi alangli lahai asai keklem. Lake Karbi akhei aphan nangkethakdun akamsi klem. Lasi lason akam ke mentune ta success se lake. Alangli inut abang aphan kachongthui, a-ot adur kheno alongsi nanglitum kedun pulo tangte nangsomar, nangsomar aphan ta nang-unlokji lake, klemri lake. Lason adalal amonit along ke klem cherapdunri. Alangli non prank dolang nangchipi nangji, halaso prank le Nangpachi aphan le nangtum bor-i, prank chipi noi sar. Bang nangchehangjolo pu bang le nanglitum munthi amu. Dei. Lasi rat atum aphan ne choningrilo, Rajen Timung along kedun atum an aphan ta pulo, prank chipi noi sar. Bang nangchehangkonglo pu bang ke, nangtum ta ketherak duk, nangtum ta gyan do pulo tangte laso alam chipu serak Rajen Timung aphan. Prank chipi serak oi bang social media along vangrelo pule, nangtum chethan chepare noi Rajen Timung aphan. Rajen Timung agyan avelang, nangtum jongsi gyan do, knowledge do pulo tangte Rajen Timung aphan than noi, prank chipi noi, nangtum a-committee an prank chipi serak oi bang prank nangchehangjolo pu bang le, nangtum than noi. Lason a-ot keno, aning keno keter along ke ning ahem ta dam ingtungte det anlo. Seta ta prank bang nangchehang yen ta lake. Neta dukvok amonit. Ne bang aphan chongthui ta thekthe, bang aphan chothuki ta thek, chosalak thekthe. Rajen Timung ason achothuki chotalak bang ke ne kroi thekthe. Lason abangphu aphan ke neli ning tang samse, kevangji ta ning sam ingtungte. Alangli thang ke thek ta ave, alangli son son kachongthui adalal along bang ke neli thulok ke mantune ta kroi ingtungte. Si alangli Rajen Timung prank nangchipi aphan prapjin pen rat along chepaklang oi. Ne hem ta me nangthon noi. Nanghem nesi nangthon apot non nang ta ne hem poisa nangchethon noi. Lasi ne nangphan nangpachinchotlo. Nanghem ta nesi nangthonlo, nang ta ne hem poisa nangpathonji aphan nang kam klem moi labang ke. Ne nanghem vang hai he, kardom.